ci getah. Halo, halo, kan pesu. Kado nek kéto. Nyolong kani nemu dolanan terela. Wong ada dalam pondok nilai kena menyatri. Salah. Kondén. Kok uli jenang ci bepelih. Kondén nama takon. Ci bepelih, jenang ci bepelih. Ci bungut ci lagi menang. Nah, coba. Cang benan pesisir. Sajan, sajan aja jadi. Dua petok. Cang benan pesu. Eh, eh, delete nasi. Ya, udah di micet. Jani kan mau pesu. Ba? Mak pesu nah. Tuh, bawa benan cang macelep. Kondén ci muda saya sebagai pragina, kang ngatur ayah, macelep malu. Ngomong cang ka pesu, magamel. Bel. Iya. Ci marumah ci, Pak, lagi pesu ke ci. Lagi ci mulih dah ci. Badan, badan kén ci umah ci, Jo. Sembilan. Kén umah ci banding kén cang. Pak umah ci ya? Banyak gitu dah. Oh? Engkén. Aduh, sama salah cang. Kéngkén ci boleh sebenarnya. Nih, ini lemah baik bangko depan. Baik again. Sembilan singgah cang umah ya, eh. Ngéng, makan lu, Mi. Mau cang gak ada jane. Kalau mainnya. Beguling tuh. Jangan orang makan. Hah? Dia jadi kemo. Menci kan dandan ci lima aja kemo. Adi dandan cang, adi cinya. Bocor makan, adi cang maya. Tuh, Bo. Eh, adi ci sing mesaut. Jadi di dagang saté aja, Ci, apa maksud ci? Tuh, Bo, ngudiang tusuk saté. Ada. Wéh, yén kaput tuh saté tuh bes nadané. Saté itu sing metusuk tuh nak B bunuh diri. Salah. Apa salah? Salah. Salah, Gen. Tuh, Bo. Benar. Ngén. Benar. Pidan. Ada, iya mau kaplok nasi nih. Antara bang ci pesu jang dah. Jadi pesu jadi. Ci kéné mau pesu nih. Eh, nak bang, bang, pragina nih, pragina. Ci di tengah malu, ngomong ka pesu. Gamel. Gamel, Ci. Gigal. Ah, gigal, Ci. Nambung, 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 nambung. Diulang. Diulang, diulang. 10 menit kan waktu ci nah, 10 menit kan. Pokoknya di garis bawah, Ci, lebihan kan 10 menit garis bawah. Ampun, tiang endah nih, Nyen. Halo, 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 halo. Ci getah. Halo, halo, kan pesu. Kado nek kéto ngawak. Ulang, ulang, cang urip penabuh. Magending. Magending, magending, magending. Pak tawa cedil pesu, magending. Magending. Ah, gending biasané kan enak pesu. Cara nak. Iya, kéto, cara-cara. Iya. Oh, Mas Surya. Hah? Kalau nengil penonton, nengil. Ah, nengil. Oh, ini soléh ini, Pak. Ci orang Mas Surya, penonton nengil, udah nengil. Yuk, Surya. Ya. Pang ada belané. Apa? Apa? Apa menang gitu? Ya. Apa orang iki mana? Apa belan tuh? Tuh bocah orang apa mana? Belan. Belan. Ah, berarti dingah, Ci. Tuh, Bo, apa artinya? Nyén. Nah, macelep, macelep. Macelep, macelep. Baik, baik. Macelep. Macelep. Gamel, gamel, gamel. Ci kali aja lekon ci mulih lenyap. Ngau, ha? Ngau, ha? Ha? Adi ci gedé. Adi gedé. Oh, nah. Nah, gedé deh. Lu bocah. Adi apa? Gamel, gamel. Tumben cang ngigel bingung aja atmo kang ini. Adi bingung. Cang sing bingung. Beci ngomong bang mau celep. Celep, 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 celep. Belum ini otak jelemané. Ah, belum heng-heng nih. Otak ci kéngkén, adi otak cara manci. Nyén. Idan. Sing atiné, nah, macelep, macelep. Macelep. Petek cang macelep, ya lurus ci lén dunia. Kalau deh. Ci sing ngigel pesu. Karena ci aja lakon ci mulih nyap. Kau. Hah? Ijo nasi. Nah, cang kangin lakon cang. Adi ci kangin? Umah cadangin. Iya. Umah ci jo. Dajo. Dajo. Tuh, bawa kuran ci jo. Jumah. Dia jumah dong. Kuran ci jo. Ijo gedén. Kuran dia sing dawang. Cek raba kuran tadi. Oh, ya, iya dong, macelep ini. Nih, nih. Gamel, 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 nggih, Segogong Kencanawati. Kijo lakon ci mulih. Bungut ci lembut ya, kéto bungut ci. Terlalu lembut. Rendah, rendah. Eh, cik, kulir aja. Adi misi kéto, pang sing pesu. Oh. Nada tinggi. Ngigel lah, ngigel. Ayo. Adi ci ngiring-ngiring, pesu, pesu. Oh, pesu. Koné orang ci magending, koné cang suba magending, koné orang ci pesu. Nah, nah, magending, malu. Cang sing mau pesu nih. Nah, pesu, pesu. Ngigel, ngigel. Soalnya tabuh asik sekali. Asik sekali. Nyanyi, ngono, nah. Nyén ngrunguang ci? Das nyén sing. Kurang ci, main baca ngalah deh. Nah, kurang ci ngrunguang ci, kurang ci jo. Cuma. Wéh, wéh, wéh. Cara empleng aja namanya, Cik. Nyolong kani nemu dolanan terela. Wong asa dalam pono nilai kono melihat. Biasanya nang urung nang misi. Eh, gitu. Sing besikan. Ayo, Ji. Beliau kan kerja. Terus, terus, terus. Terus, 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 terus. Terus, terus, terus. Terus, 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 beng, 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 beng. Yé, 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 eh. Adi kentong sedori. Itulah hebatnya seko gong. Adi gitu. Saat latihan di gong, pentas di klentuang. Nah, improvisasi tuh. Bén sadar lebak klentuang aing gedé né no. Oh, gedé saja tuh. Nah, improvisasi. Improvisasi, mau beleh orang ci improvisasi. Ya, itu kan pang ada benah nih improvisasi orang. Dia ada asli nih? Benyah. Oh, besit, yang benyah. Apa? Gamelan benyah, sida ditepung ya. Sing, maksudnya, wog, wog, wog. Hah? Wog. Wog. Oh. Wog ané. Aduh, yéh majalan misi gitu. Mara wog. Terus wog kan ané. Suwug. Suwug di Buleleng tuh. Désa Suwug, ci sing tawang ci. Ci adi nawang? Kurang jelek itu. Oh, saja. Mama ci mau balik. Mama kurang ci mau balik. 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 Dija ya ngoyong? Cuma. Kékén yang balik uli jumah. Kékén balik uli jumah. Koné nawang, sekarang sudah ada video. Jadi di call, begitu di tik, teng, tereng, teng, teng, tak, tik, tak, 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 ting, tik, tak, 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 ting, tik, tak, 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 ting. Itu tepung. TikTok tuh ada nih, TikTok. batu, dini ada katik. Tak, tok. Tuh, tak, tok, ini TikTok aplikasi di HP, aplikasi. Sik. Apa? Ada juga deh. Orang bungkus nasi aplikasi. Ci bahasa ki lah aplikasi di HP bungkus aplikasi nasi. Ada program, program. Aplikasi ané kéné mak lima aja. Aplikasi. Terima kasih. Coba dah terima kasih. Si orangnya benah sing gugu. Ci ajak dua sing nawang aplikasi. Man ci nawang. Ya, aplikasi ci sing nawang. Ci nawang. Apa itu? Ih. Alamat. Saja. Nah, apa korang? Adi marah ci pesu. Ah, oci ya malu nang toh. Oh, cang orangnya mah takon. Adi cara lawakan siko padu. Nah, mula gitu. Karena ci malu nang pesu, ah? Cang ngenah duri. Yang cang malu pesu, kan ci duri. Oh. Kan gitu. Ah? Kanti kesemengan gitu. Ini cang nak bareng ya, open pesu, ci duri pesu. Oh, piye ci bareng, kemudian cang sing bareng. Coba adi bisa sing bareng. Nyén. Open? Nak gendeng nah dua. Adi gendeng dua kan? Coba. Gendeng dua. Nah, siapa ngo gendeng dua? Besik-besik. Oh, adi besik-besik. Saya kan gendeng dua. Besik-besik. Ija ada besik, besik, besik. Man, ija ada dua, dua, dua. Berarti itu kan pelih. Pelih. Ajak onyan pelih. Ya yo, ya yo, pelih aluh je menang je. Ya kan, ya kita menang. Eh, ci sombong. Man Jawa pergi no belakang dah aluh dah pelih. Eh, sombong ci. Kena belakang kan. Nah, ci malon-malon ci mati. Oleh karuan nyutuh ulung ke bungsil. Adi gitu. Ah. Apa ulung malu? Bisa punyan poh malu ulung. Adi poh, ni bungsil, nyu. Kan malu ulung, adi poh. Ija teka ada punyan poh. Oh, nak di samping ada punyan poh ya tu. Kamu kena cari. Sing ada poh punyan poh. Iya. Iya, tengke. Iya, orang cuma malu bungsil ulung ke nyu he. Punyan poh ulung. Oh, buah, ane ulung tu buah poh, sing punyan poh. Adi cing orang ulung punyan poh, ci mana poh kan? Sing? Biasa ngadi ci bisa ngorang. Ini nah, cang idih pelih nah, cang idih pelih. Cang idih pelih. Cang Gaston nanam poh sing orang. Oh, berarti ci mula ndak sopan. Ada gitu. Di jumah cange mula poh. Yan cara bahasa anak tua cang bo nampa deng jineng misi padi. Wih, apa tu? Wayah ni. Jineng misi padi, wih, wayah ni. Macam-macam cewek sama ribi apa tawang ci. Nah, cang ribi cit lun. Apa ini? Artine cang sing ada mekena kal ko mula poh iya mula. Oh. Berarti kan gelang yo ja jumah cange. Ada ci miang bibit. Ci miang bibit. Kan ci kemang pis. Ah. Berarti kan ci ni pelih. Berarti yo mula. Ah. Apa je gelang yo? Ja jumah cange. Mula berarti kurang cie, di sing janji jumah cange. Eh, ci, tu bahasa tua kene. Oke, tu bahasa tua istilah tu. Istilah. Jineng misi padi. Ya, takonan, kurang ada sing jasa, Ci, ya? Nah. Oh. Ah, cang. Ya, ya sing laku. Ci sing laku, Ju. Terus, ungkul asi kesir-kesir ngangin, gen. Ye, cang sing awak sing laku. Ye, sing laku, bukan sing laku. Hah? Ah. Sing laku atau sing ada nenya, pato gen luas bojog teka lutung. Eh, mana cing ada kurangan lutung? Sing, luas bojog teka cedil. Berarti bojog jak cedil mau apa dah dene? Pato. 11 12, bojog 11, cedil 12. Asli, asli lutung. Percis bojog no. Lutung apa bojog? Syukur percis bojog, yan ci padengken bojog. Nek cek kata geki. Nyen, nyen bojog. Tuh, Bo. Ci bojog. Lah, cang mirip. Mirip nih anggono nar nasi itu mirip padane. Piring. Piring. Joh aja mirip aja piring ini joh saja. Apa ini? Apa beda? Oh. Nyuh ngajak pengantin baru. Nih. Salah. Nyuh. Salah. Biar nak di sisi nyawab, salah. Weh. Nyuh ajak pengantin baru. Joh, bedanya tuh dia, joh. Nyuh tuh buah-buahan. Nah, ada, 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 ben, ben. Eh, Yén nyuh to anggon daksina. Alah, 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 terlalu rewel nih, tapi miskin makna to nah. Sombong sih. Nah, nyerah, nyerah. Nyerah. Aw. Iya, nyuh. Nyuh. Ya, pengantin baru salah. Di sisi salah. Nah, cepat, nah, waktu 10 menit kéné. Bungut. Itu orang anci. Ini kan zaman undang-undang itu. Ini bisa spiral tuh. Apa? Spiral. Spiral. Iya, sih, nawa. Spiral. Apa ini benar? Empiral. Nah, apa aja yang penting banyol kan. Apa? Ya kan? Nyuh aja, pengantin baru. Baru. Nah, cang besar jawabnya. Teman selagi dong. Silang yo. Siji orang marah misi Si pelih orang, Ci. Ini kan masalah. Tadi bisa pelih, dia kan buah nyuh aja pengantin baru, apa beda nih? Ya nyuh ngeseng mara ngenah sambukné. Ya, pengantin baru. Ngenah sambukné, mara ngeseng. Oké, nganten sing nawang ciné kéto. Ragat amah kesirangin enggén ci. Kok petang ci. Man saja. Apa bedané? Salah. Kondén. Kok dia uli jenang ci bepelih. Kamu takut. Dia bepelih, jenang ci bepelih. Ci bungut ci apa menang? Nah, coba, nah. Nah. Apa Satu tambah satu dua, tawa ancang. Uli dikicap mata. Ada takon tuh. Cak sing takon kita. Ibi nak kita biasanya. Ah, ibi lén bensat. Oh, jadi lén. Au. Nah, cak takon siap jani. Nah, siap. Siap apa mau batis liu? Nah, siap apa mau batis liu? Nah. Siap. Pelih. Siap apa mau batis liu? Sida melih-melih nak senior nak. Sombong, siap. Emangné, engkén. Jadi emangné masih cang ajak-ajak ci. Eh, masih cang pas telepon patut, kena ija patut. Aduh, sing ada orang orang ngigel itu. Ci bos mal, gitu. Kéngkén pergi normal saja. Eh, Om Den. Engkén. Mai kan cang ngorén ci. Ah, tapi kan ayah. Oh, nggak. Tuh, Bo. Ya, Bang, ayah. Eh, ya, Bang, ayah. Cang aja, ci, ya. Eh. Tawang ci makna ngayah, eh. Kenapa? Artinya ikhlas. Cang ikhlas, cang. Hah? Betul, Bo, makanya tinggal, Bo, eh. Ya, Bo, Sun. Apa supaya saya mulai, Bo, eh. Ngaramang lemone kene, ya. Ada sekan bunyi. Ada sekan bunyi ci, Den. Wah, kasar aja nih, kasar aja nih. Aja. Nah, apa, apa siap batis, ya? Ayo, cak sing sat. Apa siap? Apa siap batis nih liu? Siap apa mau batis liu? Ah. Siap lobo. Pelih. Siap. Pelih. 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 Di sisi lu ngebang-ngebang pelih nih. Sinawa, Ci. Nah, sinawa, sinawa. Jang, jang. Apa? Siap menjejak. Adi gitu. Jejak nasa liu batis. Kali liu batis mesti, oh, ya, batis. Iya, aja ci dua nyejak ada batis papat. Cang mete, kena orang cang. Iya. Apa bapak kan jejak ya mau batis. Atau apa jejak ci ban kaki kiri tetap ya kaki kiri, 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 kiri. Liu. Sing ada kaki liu. Nah, banyak jejak. Hah? Ah, banyak jejak. Oh. Boleh banyaran cici orang cici. Ya anjing, anjing. Ini maro ya. Iya, iya. Apa beda kecoa ngajak pengantin baru? Ayo nih, Om, nih, Om, nih. Ya, di terus pengantin baru kok orang. Pang ci pengaruh, oh. Pang sing ci terus kesireng angin. Nah, kecoa. Nah, sing lagi. Jawab. Nah, iyane kecoa. Ngelitik. Iyane kecoa semprot malu maro tengkayak. Ya, pengantin baru. Tengkayak malu maro semprot. Cina gitu-gitu, kok uruk-uruk cina ini, ini, ini mau balik. Lo, anak-anak adalah anak-anak banyak nih, oh. Kertas putih harus diisi tinta positif. Boy, gitu, ini mesti. Karena anak-anak adalah generasi pelestari seni dan ajak budaya. Ayo. Ya, munyinya, jadi, nanti ini senawan badan cimpedan tuh senawan. Eh, munyi ini benar. Kalau maro iya orang mesti dong kayak semprot. Itu kan nanti adi kodrati yang selalu dilewati oleh manusia. Iya, iya, benar kan. Kalau manusia lahir truna nganten, itu memang wajar. Wajar. Manusia lahir truna sing nganten. Sing wajar. Au. Au. Dua tambah dua berapa? Ada. Satu tambah satu berapa? Dua. Nih, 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 dua jawab nih. Nih, nih. Nih, nih, baju nih dudul-dudul nih. Dua tambah dua. Lima, betul. Nih guru, guru. Iya, ada udah. Dua tambah dua, empat. Dua ditambah dua, empat. Empat. Ané pat né dija ngatut? Di lima, eh. Nah, itu makna anak-anak dalam sekali. Da ci mau dipecundangi oleh anak-anak, apapun yang dikatakan anak-anak adalah suara Sang Rare Kumara. Iya. Adik-adik, bénjang di sekolah yang takon kén guru, dua tambah dua, lima. Ya, jawab nih. Itu maknanya luar biasa ya. Do, do, guguongan. Ci ngaé-ngaé, gén nyanan cang dah sore. Mana bukti orang lima koné? Nah, to kan dini kan. Oh. Bé mani lapor di sekolah, makanya sekolah ada tempat kita belajar. Ya. Tuh, nah. Berikan edukasi buat anak-anak sih gitu. Ah, betul. Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun kersa, ing dadi uyut. Apa hubungné dadi uyut? Apa? Ubung. Ubung dauh bénoh ci lemo sing tawang ci. Hubungané, hubungané. Hubungan. Oh, apa kaitané, kaitané? Apa? Kaitané. Kait pancing koné, oh. Iya, ada kain pancing. Paket adané. Apa? Paket. Sangket. Ci kalah ngalit, ci. Ci Surya, ci. Di Ubud ada paket, ya. Paket, paket pancing. Paket pancing, mancing cewek. Iya. Mancing cewek. Berarti korban gadget tuh. Iya. Janganlah teknologi memperbudak kita. Mari teknologi kita manfaatkan untuk hal yang baik dan benar. Ah, benar, benar. Betul. Benar, betul tuh. Tiga tambah tiga. Enam. Ah, 10 tambah 10. Lima. Ah, 30, betul pekak ramé. Ramé. Iya, benar nih tuh. Nah. Apa? Apa keranané cicingé kejengit? Karena cicingé ngelah bungut. Salah. Man? Pang tawang ia ngelah gigi. Untuk jawabné, nah, sederhana. Kenapa cicingé melaib? Nah, karena ia ngelah batis. Benar. Loh. Ada sing ada pelih. Tak sebenarnya masalah. Benar, benar. Sebenarnya masalah. Apa semengan balé dangin, petengné balé dauh, sanjané balé daja? Apa? Toké, toké. Pelih. Cicak. Pelih. Pelih. Kupu-kupu. Pelih. Dangap-dangap. Pelih. Alu. Pelih. Lubak. Pelih. Belecing-belecing. Pelih. Pelih, coba pelih. Dalem, Bang. Bubur sumsum. Ci dalem, bubur sumsum. Kacang hijau. Pelih. Nasi goreng. Sate kambing. Koma. Nak nyepi, nak nyepi. Koma. Pelih. Serapah. Dul, dul sana. Serapah. Lawat, lawat, pelih. Pelih. Wéh. Tipat santok. Ci iya enem, ci, eh. Tipat raon. Pelih. Bén, jangan. Adi maman, adi. Nah. Apa semengan balé dangin, petengné balé dauh, sanjané balé daja? Nasi jenggo. Pelih. Hidup lampu. Pelih. Yang lagi apa? Sandal. Oh? Sandal. Adi sandal. Nak cang lah sandal, jok kena jang. Nasi jinggo, bubur sumsum. Lawar plek. Sik ayo, sik sik jalan jo. Apa nak cenik putih? Plaibné pecah, jarang pecah. Wih, Superman. Wih, Superman peleng barak warnané ru. Nah, berat jelas putih. Nah, Superman sakit tibaan ya udah kal putih. Nah, apa nak putih? Ah, pecah aja plaibné. Ah, salah. Libas. Salah. Ané bener adalah nasi putih neket di muncuk kapal terbang. Jauh kira gitu. Eh, logika, ayo mulai. Eh, ci pun ningeh. Eh, ci pun ningeh. Apa nih? Ada dini di Plih, plih. Plih. Bebesuan dia. Plih. Cipadan. Apa tuh? Oh, kene. Di Banjar Sari. Nasi jinggo. Kene nah. Lima. Kene, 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 kene. Jani starter motoré. Gandeng yo mata-mata mulih. Yo, bo menghigau nih. Oh, gitu. Menghigau. Ceritané jani. Di Banjar Sari. Nah, Ubung. Satu. Semengan merere deh, semengan gelem. Cai deh pelih, cai deh pelih. Oh, cang ada mangki pelih apa? Siap minyak aja aja dua. Oh, di Banjar Sari. Ada di Banjar Sari. Ada, iya, cuma saling berkenyat-kenyatkan suara gitu. Eh? Ci terlalu sensitif otak ci ya. Di Banjarsari. Di Banjarsari kerubuk. Kerubuk. Nyama-nyama liu gelem. Cang masih bingung. Sepaneng ada nak mati. Kéngkénang ben nyén ané ngranang sing tawang. Cang tahu kok bingung, cang. Tingah ortoé ket ke Sukasti. Milu gelem. Né jegég to. Ao né jegég, ané jadi rebutan. Gelem. Ao. Bih, mirip to iya apa jani? Eh, di online baca cai. Di marketplace. Oke. Ada balian sakti. Aduh. Ci ngengai gén. Balian apa? Tingah cang Sukasti nak maubat di jero balian. Oh, maubat. Jani cang, jani coba kemu. Itu. Hao di jero balian jani kéné. Oke, oke. Saja to seger bana ke jero balian nyanan. Mati. Nah, liu ada nak kéto-kéto nang aku. Liu jani. Jual beli. Sing tawang nyanan. Sekali seger coba tinggalnya. Coba oleh. Aduh, asalné jero balian. Jalan, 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 jalan.